Partage vidéo on, partage vidéo on. Ɗee ɗoo balɗe fof ɓen fof ɗen yi'ude Fatou Gnelloy sur les réseaux sociaux. Fatou Gnelloy no lanndaade pardon. On faami? O yi'i o aduna. Aduna on ko doy. Hay fus alaa ko waawi gere ka aduna ɗo. Hay fus alaa ko gere wa he, gere ko yo naɓe tun ley. Gere ƴawnataama dow. Waasere needi naɓataa goɗɗo hay e nokku. Enen ɗoo fof alaa mo waawataa waasere needi. Mais so yii piiji goo haray ɗen waɗde, haray ko ɓay a heɓii duuɓi goo. Sa heɓii duuɓi goo, à certain moment si arii, a taway a maraa feere. Donc haray ko yaa ɓorto doloke waasere needi on wallinaa dow. On faami, piiji buy feƴƴii. Min ka mi woni ɗoo, je n'ai aucune haine pour Fatou Gnelloy. Déjà hiɗon anndi ɗum. Min problème mo mi marno e fee Fatou Gnelloy on, ko ko wonno yennude Alaji Sellu e conci. Ko ɗum ɗon wonan welataano lan. Fii honɗum? Parce que en fof ɗen anndi Sellu Dalen ko mokobaajo. Donc yennugol on tigi hakkunde conci ɗin fotaa, welaa. Hay si tawii hara an e on tigi naa on siɓɓe. Mais sa yii goɗɗo no yenniree non, vraiment mettete. Ah, Samad Diallo, vraiment, je ne sais pas. Donc, Fatou Gnelloy ko sœur jo men. Fatou Gnelloy ko miññiraawo men. Fatou Gnelloy ko ɓiɗɗo men. Fatou Gnelloy, en maraa ko hawken Fatou Gnelloy. En maraa ko hawken Ousmane Gnelloy. Parce que min ka mi woni ɗoo ni, mi wondiran e kaamilu. Ousmane Gnelloy no yurmude lan. Paykun kun no yurmude lan ka nder kaso. Parce que miijitee paykun kun maraa indépendant. Paykun kun no jooɗii ka nder kaso ton. Bimbi e kiikiiɗe. Ɗuma, ça fait combien de temps himo ka nder kaso ton? Ko hoore bêtise ko waɗi kon. Bien sûr, o waɗi bêtise. O waɗi bêtise. Kono ko honɗum bêtise accirante? Ko yaafuye. Si goɗɗo yalti, lanndike goɗɗo, parce que hanki mi ndaarno vidéo makko on, façon no lanndori non pardon welaali lan. Fatou Gnelloy lanndori non pardon hanki, ça m'a pas plu. Parce que ta lanndo pardon, haray ɗa yennude, par exemple, himo wowlude Alaji Sellu ton, haa jooni heenon no ton, kanko e hakkunde makko e Alaji Sellu. Mais toujours himo lanndanaade neene gooto makko on ɗum. Yaafuye. C'est pas comme ça, Fatou Gnelloy. Fatou Gnelloy, menen men maraa suntuure ka men hawka maa buy. Menen men maraa suntuure ka men hawka maa. Parce que si an e goɗɗo goo yehi jooni, ɓe ni ɗoo jooni hara ko leñol leñol. Hara si wonii leñol leñol Fatou Gnelloy. Ɓe inni ɗoo jooni mo kala yo yahan leñol mum ngol. Fatou Gnelloy, men addete, men addete, men bamba ma, men naada ma ka nder leñol Fulɓe. Parce que men maraa ko men hawke, men maraa ko men naɓa ma. Neeɓa ma yaawa ko a siɗɗo amen, ko a Pullo Fuuta. Men maraa hay nokku ko men ɗumanno ma. Kono Fatou Gnelloy mo wolanaali ma goonga, wolante fenaande. Hino ko adoraynoɗaa kon. Sa adorno e ɗum ɗoo, ittuɗaa arugal yaagal ngal fow feriɗaa to. Ittuɗaa moneeji ɗin ka nder ɓernde maa feriɗaa to. Mone alaa ko nafi. Mone fus waɗata hee. Sa waalodii e mone, ɓen ne wo sa ittii mone, ko mone waalodata. Sa ittii mone, moneeji goo no ton, a waawataa ittude. Sa inni yaa ittude, a bonnay. Sa juutinii sawru gaño, a supporay siɗɗo maa. Donc, ɗum waɗi goɗɗo kala ko watta o jooɗoto o miijito. Fatou Gnelloy, tu as trop fait. Tu as trop fait. Alaa ka waɗaali ka Facebook ɗoo. Min naa addugol lan ngo e mi juge ma. Wonaa mi Alla sabu mi ar mi juge ma hannde. Hannde ko mi won ɗoo ko fii yo moƴƴu. Hannde ko mi ari mi jooɗani ɗoo ko fii en fof yen tuuban famille Alajji Sellu on. Tuubanen ɓe hannde, ndaaren ko honno Usmaani Ñeelo yaltirta ka kaso. Hannde ko ɗum men wonani ɗoo, min Kadiatou Fria ko ɗum addi lan ɗoo. Na jugegol ma. Kono a anndi ɓe innay wo soso ɓe innay wo inande fala ma e honno ñeneɓe i hande fala makolo kenda fambe ala ko a hande ma xelira. A faami? Siɗa wolande e ɗuma honno ɓe innay wo e pular. Wo siɗa wolande ndowru, yo ndu accu ko ndu watta kon, a innay kadi ojji kadi, yo ndu ɗuytu luuri ndin, parce que luuri ojji ndin no ɗuuɗi. Donc, o aduna, gere fus alaa ko nafi. Gere fus alaa ko nafi. Arugayyaagal fus alaa ko nafi. Hee, en fop hiɗen waawi waasere neediyaagal ka aduna ɗo. Alaa mo waawataa waasere neediyaagal. Mais si hewtii fii intérêt maa on dans cette vie, hiɗa duwa anndude intérêt maa on. Fatou Ngeloy, à ta place, hara ko min wonnoo ɗo, mi wondiran e kaami, miñan an waɗoytaano hay 2 jours kaso. Parce que mi jooɗotono mi tuuba. Mi jooɗotono mi lanndoo pardon, mi lanndotono pardon. Mi lanndotono pardon, naɓuɗo on soki neene gooto an on sabu baaben makko ka yennaa ɗon. Mi jooɗotono mi lanndoo on pardon. Yo yimɓe ɓen jalan, je préfère ça. Yo yimɓe ɓen innan min, mi ɗuytitike e hoore maɓɓe. Yo yimɓe ɓen innan mi wonii, c'est-à-dire, mi waalike ka leydi. Goɗɗo ko yo waalo ka leydi fii yo haaju mum gasu. Min haa hannde mi yi'aali goɗɗo no hownanoo haaju mum on. On faami? Donc, Fatou Ngeloy, ko depuis au début waɗataano ɗum. Depuis au début. Fatou Ngeloy lan faalamaa kadi waajaade en tant que une sœur. Parce que hannde ka mi jooɗi ɗo, avant que gila ñande arɗaa naatuɗaa Amérique ɗo, sa remarque, min haa hannde mi clashaali ma. Depuis arɗaa Amérique mi clashaali ma. Ko fii honɗun haɗi mi clasha ma? C'est parce que a terti Alajji Sellu tranquillement. A yennaali Alajji Sellu, a naadaali e linke Alajji Sellu, a naataali e conci maɓɓe yennuɗaa. Min kadi mi jooɗi ka koyen, a anndi min mi tooñataa. Min mi tooñataa, ko sa waɗii mi waɗa, sa waɗaali mi jotto ka koyen mun a. Parce que hay min Kadiatou Fria, Fatou Ngeloy, je vais te demander pardon aujourd'hui. Ko tawata kon mi tuushi baaben ma. Mi ukkii hunduko an kon e mawɓe heccuɓe lan. Mi ukkii hunduko an kon e mawɓe wonooɓe goreeɓe ben an. Parce que mi duwanooka. Mais sa yii menen fof men yalti men waɗii ɗum, c'est parce que ko mone on, mone ko wonnoɗaa yennude Alajji Sellu kon. Ko ɗum menen kadi men ari men waɗi piiji ɗin fof men waɗi e hoore baaben ma. Donc moi je vais te demander pardon, Fatou Ngeloy. Ko mi wowli kon fof e hoore baaben ma, mi manki ɓe respect. A faami? Mi faala ya ittu ɗum ɗon, waɗa fii Alla e wooti Annabiijo, yaafoɗaa lan ko mi manki baaben ma respect kon. Parce que je ne dois pas. Mi duwaaka. Yaafoɗaa lan ko mi manki mawɓe ma ɓen respect. Parce que mawɗo ma ko mawɗo. A faami? Mawɓe ma ɓen, ɓe heɓay lan ɓiɗɗo. Ɓe heɓay lan ɓiɗɗo. An Fatou Ngeloy ko jooɗiɗaa ɗo ni, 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 ni. Mi sikki tun an e ɓiɗɗo an on, mi sikka e ɓiɗɗo an on no heccu ma. Donc Fatou Ngeloy no waawa ma heɓude ɓiɗɗo. A faami? Mais ɓay hewtii hannde. Hannde hewtii. Hannde mi yii vidéo ma kadi kay yaltuɗaa lanndiɗaa pardon. A faami? Donc en fof ko ɗum ɗo jokketen. En jokkay ɗo, min Kadiatou Fria, mi yaltay ɗo, mi waɗa live. Mi waɗa live. Mi toro yaafuyee famille Alajji Sellu on, yo ɓe waɗu fii Alla e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Yo ɓe waɗu fii Alla e wooti Annabiijo, fii laamu ko ɓe faalaa kon. Yo ɓe yaafano Usmaani Ngeloy. Yo ɓe yaafano Usmaani Ngeloy. Yaafane Usmaani Ngeloy fii Alla e wooti Annabiijo. Kala ko yenni famille mon on, ko yenni mawɓe mon ɓen kon, onon o famille Alajji Sellu. Ko manki mawɓe mon ɓen, o manki neene mon respect. O manki baaben mon respect. O manki Alajji Sellu respect. Fii Alla e wooti Annabiijo, mi waɗi juuɗe an ɗen ka ɓaawo. Yaafane Usmaani Ngeloy. Acciton mo. Parce que kun paykun, mo mari ɓiɓɓe, mo mari ɓeyngu makko. Hannde ɓeyngu makko no ka suudu, ɓiɗɗo makko no ka suudu, kanko mo ka kaso. Wono, par exemple, ko mi nani Fatou Gnelloy no woola hanki, hannde, e vidéo makko on hanki. Miɗo heɓude chair de poule. Chair de poule on non, ko honɗum heɓini lan chair de poule on? Ko ko Fatou Gnelloy uditi hunduko makko kon, inni wo, mi kupuno neenan téléphone. Mi kupi neenan téléphone fii ta ɓe noddan ɓe waajoo lan. O inni hannde neene makko no fota nii susi. E? Fatou Gnelloy, goɗɗo waɗataa, goɗɗo wullintaa neene mum. Goɗɗo wullintaa neene mum. Si neene maa fewtiima ɗoo jooni, inniima ko ko wonɗaa waɗde à partir de aujourd'hui, mi faalaaka yiwde e mum. Min neenan si innii lan hannde ɓe daranike lan ɗoo te, ɓe daranike lan tigi tigi, hara naa ko ɓe nata ɗon accin Kajjatu, mi yiɗaa ko watta vidéoji ɗi. Si ɓe daranike lan hannde ɓe inni Kajjatu Fria, à partir de hannde mi faalaaka ma yiwde e live. Si mi kupataa live an on, mi yalta Facebook, wota Allah okkoran ko mi faala.